Amirani, ki ti pe koz en pe lo lorganizasyon 15 Out, bann aktivite ki pe deroule, e parey i ti eksplike, aktivite ti konmans ase boner, e tou resaman osi nou ti annan nou en group SMSA ki ti pe koze avek nou prezantatris Sylvie, pe koz lo sekirite lanmer. Me akoz nou pa'n tann ditou lo later ki pe arive? Ozordi nou pe al demann en pe kestyon lo sekirite ki nou ekspekte an term sekirite lo 15 Out pour sa wikenn ki pe vini. E avek mwan dan studio, mon annan ASP Maria Itard. Bonzour, ASP. Bonzour. Bonzour. E mon annan lenspekter Andrew Sinon. Bonzour, lenspekter. Bonzour. Koman sa va? Yes. Byen, mersi. E parey nou konnen pour dir 15 Out i en lafet vreman spesyal pour bann Digwa, lafet Assomption. E nou ekspekte en kantite dimoun ki pe vini. E ler nou pe mazin dimoun, e byensir nou konnen pour dir pa tou dimoun ki pou konport zot, pou annan en pe dezord. E lo kote lapolis ki ranforsi lalwa, ki kantite letan in pran lapolis pour fer sir pour dir sa aktivite ki pe al deroule wikenn la pou mars byen? Kekfwa mon a konmans avek ASP, ASP Itard, ou kapab eksplik nou ki bann lorganizasyon ki lapolis i pe fer pour sa? OK, nou'n konmans organize annan 3 mwan depi ler nou pe organize. Tou bann keksoz in fini deza met an plas. Bann dimoun i lo teren, actually, la zot in fini ale depi yer. Nou'n donn lasistans sorti Mahé pour donn ranfor La Digue. So, Praslin osi pe ede. So, that's how it begins. Nou konmans isi avan, avek tou bann preparasyon, apre tou dimoun i bouz La Digue. E lenspekter, parey ASP Itard in dir, depi 3 mwan zot pe prepare. E bokou dimoun ler zot mazin lafet, zot pe mazin bwar, manze, lanmizman, danse, lanmizik, en pti pe tapaz. Me annou al en kou an detay, be ki kalite bann preparasyon spesifikman ki lapolis li pe mazin sa, ler dimoun pe mazin lanmizman? Well, lo sa kote, lapolis touzour in prepare davans. Parey ASP in dir, depi 3 mwan nou'n prepare an preparasyon. So nou'n zwenn avek bann diferan lazans, diferan lotorite pour nou met bann keksoz an plas boner, nou'n al lo teren osi. Nou'n fer bann vizit, nou'n gete, nou'n etabli bann risk ki kapab arive. So, en pti pe dan sa laliny koumsa. E ki bann challenge ki, well, nou konnen pour dir zot pe prepare, me selman ki bann challenge zot ekspekte kapab rankontre, ki mannyer zot pare pour deal avek tou? Well, lo mon kote, sirtou lo kote lo lanmer, nou kapab ganny en pe plis challenge. Selman toudmenm, nou, parey nou'n dir, nou'n prepare, nou'n fini zwenn avek bann diferan lazans pour nou met bann safety precaution an plas, bann sekirite an plas, pour fer sir ki bann keksoz, bann lensidan pa tro arive lo lanmer pour sa peryod letan. Dakor. E ASP Itard, ler nou konnen pour dir La Digue, i annan bokou dimoun ki pe vin an gran nonm, eski nou vwar prezans lapolis konmansman depi lasose, ouswa ou pou war zis lapolis dan stasyon, ki mannyer nou ekspekte pe war prezans lapolis ek sekirite li menm, ou kapab dir? Prezans pou depi lasose kot dimoun i debarke, i pou ale toudilon partou dan bann distrik, pandan patrol dan distrik, la, depi La Passe, L'Union Estate, kot tou bann pti kwen kot bann dimoun i kapab pe al groupe, nou pou annan prezans lapolis. E ou kapab dir pour dir lapolis i ranforsi lalwa laplipar ditan. Eski pou annan, parey mon'n abitye war, sirtou ler pe debarke La Digue, i pou annan en security check pour bann dimoun, bann lobze pe anmennen? E sorry, mon met koumsa, i annan dimoun i profite, i anmenn bann sibstans ilegal, osi tou zouti. Eski pou annan en checkpoint ki nou pou kapab dir nou pe pran sa o serye pour sekirite piblik li menm, lo kote ou lenspekter, ki ou annan pwennvi lo la? Lo sa kote, pa tou dimoun ki pou al bezwen al fer check lo zot, me selman lapolis i la, i pe supervise bann mouvman ki pe pase. E si nou war okenn keksoz suspicious, la lapolis i a entervenir. Wi, nou pa bezwen en warrant, zis nou pou zis dir eskize, nou pe zis fer en random check. Wi, so en kote i bon, nou konnen pour dir, regarde sa, i en lafet, i en lafoul. Akoz ki mon demann sa, i fer mon mazin en fwa mon ti ganny sans pour al karnival Langleter, mon'n oubliy sa non spesifikman. E mon ti war prezans lapolis, e lapolis ti pe fer bann random check, e sa kantite zouti zot ti war. Ou dir koze, e i annan dimoun ti dir, "O, mwan, mon annan mon drwa, mon annan mon drwa," me ou annan drwa pour pa anmenn sa osi la. So, nou ekspekte pour annan bann random lafouy koumsa. Absoliman. Yeah, e akoz? Non, akoz, parey nou pe dir, nou pe pran bann mezir sekirite o serye. So, sa event i en gran event pour La Digue. So, nou bezwen fer sir ki i deroul byen dan lord, dan lape. Napa okenn bann lensidan ki arive. E byensir nou pa ankouraz bann dimoun pour anmenn bann zouti koumsa, akoz alafen di zour, nou pe vin anmize. Nou pa war okenn sans ou pe anmenn en zouti, akoz zot la pour sekirite, zot pa bezwen al extra sekirite pour zot. E an parlan bann sekirite, i annan, pandan bann sekirite prive ouswa zis prezans lapolis la, kekfwa, ASP, ou ava dir nou, akoz nou konnen pour dir nou lafors, nou pe fer preski tou. Eski pou annan extra sekirite pe ed zot ouswa zis lapolis menm ki pou la? I pou annan lezot lazans ki pou la, bann lazans sekirite, sirtou kot bann aktivite li menm li pe deroule, nou pou annan bann lezot lazans ki pou la lo zil, par egzanp, nou pou annan Lafors Defans ki pou la, apre bann lezot sekirite prive osi ki pou la, ki pou donn nou sa koudmen pour kapab ranforsi sekirite. E ki konsey, ASP, nou kapab donn bann paran ki pe anmenn zanfan, ki konsey nou kapab dir zot pour pran prekosyon, e sirtou zanfan? Ki konsey? Konsey ki nou a donn bann paran se ki fer sir ki zot zanfan i anba zot sipervizyon a toultan. Akoz ou pa konnen keler en zanfan i kapab sap zot, zot taye, zot al dan semen, zot a kapab ariv en aksidan. So nou ankouraz zot pour fer sir ki ler ou ek en zanfan dan sa bann landrwa koumsa la, ou pa kapab bwar dezordonnen pour ki ou napa kontrol lo ou zanfan. Ou bezwen fer sir tou moman ou alert, ou vizilan. Akoz en zanfan i kapab sove. Zis taler ou tande pour dir laba lo stage pe kriye, tel zanfan 2 an in perdi, i pa ni menm kapab dir lekel son paran. So i enportan ki zot vreman gard zot lizye lo zot zanfan. E sirtou konsernan lanmer la, nou konnen pour dir i pa tro ideal, sirtou bann ki pe al obor lanmer avek en zanfan. Si ou pe konsonmen, silvouple, pa parey ASP in dir, pran prekosyon avek sa. E egzakteman, si en zanfan i tant pour perdi, kekfwa, lenspekter kapab donn nou en pti pe konsey. En zanfan i perdi, ki bor i kapab ganny raporte? Nou'n tann lo stage, me prezans lapolis, kote en zanfan i kapab ganny raporte si i arive? Ouswa si bann ka i arive, kote zot pou stasyonnen egzakteman? Mon konnen zot dir zot pou partou, partou, me selman en baz spesifik, kordgard, ouswa pandan en stasyon Linyon, ki mannyer i pou marse sa? ASP? Nou annan en command post. I pou baze dan St Mary's, dan vye lopital La Digue. OK. So, si okenn rapor, okenn dimoun ki annan okenn issues, en zanfan pe perdi, i call command post. Nou annan en nimero telefonn, e selman la i pa antet la sa nimero. Nou annan en nimero ki zot kapab call. La prezan la nou deplwaye lasistans pour al asiste zot. Dan sa ka, parey nou pe esey dir, parfwa nimero i pa vini, me selman sant komann parey in eksplike, i pou kot ansyen lopital La Digue, kot Logan. Wi. Wi, mon dir Logan, yes. St Mary's. St Mary's, zot, Logan kote ete sa enn. Oh, anyway. St Mary's Hospital, ansyen. E parey nou dir, si i arive, zot kapab al laba, ouswa apros sa zofisye, byensir pa call 999 apre pour dir pas La Digue akoz i pou tro tar, plito al kot en zofisye lapolis. E parfwa nou konnen pour dir, i annan dimoun ki pou dezordonnen en pti pe. OK? E parfwa i annan dimoun ki vin dezordonnen, zot vin en pe agresiv. Lenspekter, dan sa bann ka kot dimoun pe vin agresiv, e napa en prezans lapolis, e i annan dimoun i pou le al enterfer, ouswa pour dir arete, pa met lord, e la kot keksoz i deteryore, e ou kapab perdi kontrol crowd tou. Ki konsey nou annan pour dir ler nou war bann dimoun pe konmans vin agresiv, zot pe konmans disturb en pti pe, ki konsey nou annan avek piblik la? Well, mon pou advise bann manm piblik, letan zot war en sitiasyon koumsa pe deroule, plito pa bezwen al enterfer, plito rod lasistans o pli vit posib ki zot kapab, pour kapab entervenir, pour kapab deal avek sa sitiasyon. Akoz parler letan zot al enterfer, kapab ou menm ou kapab ganny blese, e keksoz i kapab vin pli grav. E dan bann sitiasyon kot, wi, mon konnen pour dir i lafors lapolis, i pa neseserman ka medikal. En dimoun i tonbe, eski pou annan bann zofisye Red Cross ouswa bann lasante, zot menm lapolis, eski zot in pare in regards to first aid pour ed en dimoun? Well, dan sa kote, i sipoze annan, parey nou dir, nou'n fini kordine avek bann lazans, so pou annan bann diferan lazans lo site, tel konman lasante, e Red Cross osi, mon prezimen, i osi zot pou la. E lo kote lapolis, nou osi nou annan bann zofisye ki'n train pour donn bann premye swen. So, en pe koumsa. E nou konnen pour dir sa voyaz, dan nou interview avek Onorab Rocky Irani, ti dir nou pour dir aktivite pa pou lo lapas sa voyaz. Wi, pandan bann deroulman pe arive, me i pou for Linyon li menm. E nou konnen pour dir transportasyon La Digue i plizoumwen bann bisiklet. E osi konmela nou, i annan bann pti club car, bann pti pick-up. E sa parfwa i kapab kree trafik avek sa kantite dimoun. Eski pou annan en restriksyon lo kote ou kapab ale ek serten transportasyon sa zour, ASP? Semen La Digue li menm li, i pou fonksyonn parey son labitid, me selman avek prekosyon. Dimoun, sa bann drayver, sa bann dimoun ki mont bisiklet, zot bezwen konsyan pour dir a sa moman, i annan en kantite dimoun lo semen. So zot bezwen pran zot responsabilite, dray, konmsi mont zot bisiklet dan en fason ki pou evit okenn aksidan, pour ki okenn dimoun pa ganny injuries, ki tou keksoz i deroul byen. Se sa. E en pti pe ladan, lo kote La Digue laba, pandan kot aktivite kot Linyon pe fer. So, i annan en bout morso semen ki bisiklet pa pou ganny access pour zot antre andan. So, zot pou bezwen park zot bisiklet an deor. Ou kapab al en pe plis an detay egzakteman kote sa bor zot pa pou ganny akse akoz Linyon i ase gran. E nou konnen pour dir pandan kekfwa en pti pe marse tou. Eski i annan en landrwa spesifik ki nou pe dir, sa bout ki pe al kot Anse Source d'Argent, ouswa sa bout kot avan ler ou peye, ki bor egzakteman? Pandan i en pe devan kot larantre li, ou fini antre andan kot baro, e zis par devan la ou pou bezwen, lapolis pou met blokaz la. So, tou bann ki pe servi bisiklet, ou pou bezwen park ou bisiklet la menm, e ou pou bezwen mars apye ziska kot aktivite. E sa nou'n koz en pe souvan lo bann aktivite li menm, e pli gro pli aktivite ki pou annan se sa serenad pour fer sa lanmes, ki bann sekirite nou annan la pour pli boner? Eski nou pe dir, a, sa i en keksoz relizye, dimoun i pli kalm, eski pou annan sekirite la, ki mannyer pou marse, kekfwa ASP? Definitivman, i pou annan sekirite ki pou avek sa laserenad parey labitid, nou mars avek ziska ler i fini. Zis nou pou fer sir ki napa melanz okenn transpor, bann bisiklet ki pe vin in between sa bann dimoun ki pe marse. So nou fer sir ki sa laprosesyon i deroul dan lape, dan lord, ki tou dimoun i ava ariv kot destinasyon sen e sof. E ASP, ou annan, sorry, Lenspekter, ou annan keksoz pour azoute lo la? Non. Non, napa nanryen. OK, e ler nou pe gete pour dir, nou konnen pour dir, eskize, mon pe persiste, pou annan dimoun pou sou. Eski sa zour i pou en free pass pour dir bwar, anmize, ouswa nou pou annan en landrwa kot nou pou fer sa? E si nou war dimoun pe go overboard, ki aksyon i ganny pran la? Parey in ganny dir oparavan dan press conference ki ti fer semenn pase, pour dir konsonmasyon lalkol pou ganny fer zis kot aktivite pe ganny deroule, e non pa dan semen piblik. I annan depi kot lapas an desandan. So, si okenn piblik i ganny war pe konsonm lalkol, aksyon neseser pou ganny pran avek zot. E pou annan bann lezot aktivite tou ki pou ale ziska pli tar, bann disko, bann show. Sa, i osi parey, konsonmasyon lalkol zis dan sa landrwa kot aktivite pe ganny deroule. E zisteman, nou konnen pour dir bann aktivite pe ale ziska tar, eski ki ler, eski i annan restriksyon, akoz parfwa nou dir koumsa, lalkol sipoze aret vann 11 er, tapaz i sipoze redwir pandan 1 er, mon krwar, i donn en konba, eski pou annan en restriksyon sa zour li menm, ki mannyer pe marse? Konsernan lalkol, sak fwa i annan bann aktivite la, i annan special license, ki licensee ki donn bann dimoun ki vann lalkol dan bann stall, me dan bann club, dan bann lezot landrwa kot bann dimoun pa frekante, sa i deroul parey labitid, zis pour sa bout aktivite ki zot donn en special license. OK, so i napa en ler spesifik pour arete? Non, non, zis apre 2 er, si dir 2 er nou aktivite i fini, so lalkol i aret vann 2 er. So nou pe dir 2 er ouswa si nou dir 2 er? Si nou dir 2 er, 2 er lalkol i sipoze aret vann, 2 er i aret vann. E nou pa ankor ganny sa lenformasyon? Non, pour le moman. Selman i sipoze mars koumsa. Usually dan tou sa bann aktivite ki ou war i ganny organize la, Toultan i annan en special license ki sa bann dimoun ki vin vann lalkol, zot al rode. Pour ganny sa permisyon pour zot vann lalkol ziska apre ler. La apre la, zot fer zot sa ki zot annan pour zot fer. Me ler nou dir aktivite i fini 2 er, i fini. Napa ankor lalkol ki sipoze ganny vann. Dakor, dakor. E en keksoz ki'n vreman amelyore, se sekirite lo lanmer. Apre nou'n war mwens rapor bann lensidan pe arive. Ki lenportans i annan sa linite pour travay ansanm, pour fer sir pour dir bann aktivite koumsa e bann levennman ki'n arive dan lepase pa repete? Ki lenportans i annan? Kekfwa, Enspekter, ou kapab al lo la. Lo sa kote, nou'n war pandan sa bann lannen ki'n pase ki napa okenn bann major incident ki'n arive, keksoz in deroul byen normal. Sa se akoz zefor ki bann diferan lazans in etabli, nou'n met an plas pour nou kapab esey anpese pour dir bann keksoz i ariv ankor. So, vreman nou travay an konzwent avek bann diferan lazans, nou fer sir ki nou pe pas lenformasyon ek kanmarad, nou fer sir nou kominike, e sa i lead en pe dan sa laliny koumsa. Dakor. E nou konnen pour dir sa i pe marse, ki bann piblik i kapab fer pour fer zot lavi en pe pli fasil tou? Kekfwa mon ava ekout ASP, ki piblik i kapab fer pour fer zot lavi osi fasil, akoz zot la pour fer sir zot pe pas en bon letan e zot pe ranforsi lalwa, me ki piblik i kapab fer pour fer zot osi lavi fasil e ki fer keksoz deroul byen? Ki zot kapab fer? Zot kapab, par egzanp, korpore avek lapolis. Konport zot byen. Zot in vin la pour amize, amiz zot dan lape, dan trankilite. Si i ariv en sitiasyon, les nou deal avek. Zot bezwen konpran pour dir zot bezwen obeir lalwa. So, ler nou, nou pe fer nou louvraz, zis les nou fer nou louvraz. Nou, nou les zot amize, nou, nou pa enterfer avek zot, zot amize. Me selman, respekte nou, respekte tou bann gidans, tou bann keksoz ki ganny dir fer, zot fer parey. Dakor, dakor. E nou konnen pour dir parfwa ki arive ler bann lensidan lager i konmans deroule, nou war dimoun i konmans ras en telefonn, apre dir ou la, la lager ki'n arive. Si nou war bann lager pe arive, dimoun pe konmans rikorde. Ki konsey nou annan avek dimoun ki pe rikord keksoz pour met lo social media? Well, lo sa kote, parey recording, ou pa kapab rikord en dimoun, ou bezwen ganny permisyon a dimoun pour ou fer sa. E an plis, i annan bann lensidan ki dimoun pe ganny blese, e ou pe ganny sa lo video, kot i kapab grav, e dimoun apre pe share sa. So, nou lo kote lapolis, nou pa tro an faver sa bann keksoz koumsa. E nou'n etabli pandan lepase bann diferan unit ki'n ganny kree, cybercrime, tousala, vin en pe dan sa laliny pour sa esey deal avek sa bann keksoz, pour kapab esey trace sa bann keksoz letan i arive. So, teknikman, i en lofans pour rikord dimoun san son permi, kapab dir. E la, mon krwar nou pe tande, silvouple, pa zis ras ou telefonn, pe rikord nenport ki dimoun. E si en dimoun i sou, en dimoun pe rikorde, ou napa drwa fer sa tou. En dimoun i sou, e mwan mon deside ras mon telefonn, rikord sa dimoun, dir regard li. Non. Annou arete, en? Annou arete. OK, prezan mon pe al bouz lo mon bann dernyen kestyon, konmdir koze. Dimoun parfwa i dir koumsa lapolis osi i bwar. Ki nou annan pour dir lo la? Bann lapolis ki pe konsonm lalkol zot menm. Si ou off duty, napa personn ki pe anpes ou bwar. Si ou off duty. Me si letan ou lo duty, ou sipoze pa bwar. So, nou ki arive, nou'n fini koz ek nou bann gard, zot pe al travay, tou dimoun i bezwen reste azen, unless ki si en zofisye ou pa pe travay, ou off duty, nou pa anpes personn bwar, me selman letan ou dan sa liniform, ou pe travay avek piblik, ou reste azen. Tou dimoun i konnen, tou polisye i konnen dan lapolis sa. Ya. I pa sipoze, e si piblik i war en zofisye lapolis pe konsonmen, e zot santi pour dir i anba lenfliyans lalkol, kote i raporte? I kapab raport avek sa dimoun ki ansarz, ki pe ansarz aktivite, swa i al kot gard La Digue laba, i dir pour dir i annan en konstab laba, i dezordonnen, i sou, so nou pran aksyon avek. OK. I annan en pti mesaz la in antre kot en telespektater. I dir koumsa pour dir i byen pour dir i annan prezans lapolis, zot santi zot pli an sekirite. Me sa bann dimoun militer ki pe monte, e ki zot pe pran lord, annefe, akoz nou'n tande bann kontroversyal kot militer avek lapolis, zot pe rod leklersisman, e ki militer pou pran lord, eski pou pran lord ek militer ouswa ek lapolis sa zour? Enspekter ouswa. Ekoute, militer li menm, i pe monte pour donn led lo kote lanmer. Lanmer. Me selman, si ariv okenn evantyalite ki serye, ki nou bezwen zot lasistans, la nou pou pull zot in. Koumsa i pou marse. Dakor, mon krwar ou kestyon telespektater in ganny reponn, e tou ou ki pe mont lo La Digue, e parey nou pe ekspekte zot pour konport zot, pa bezwen mont ek zot pti, napa sans mont ek zot pti, akoz sekirite in fini ganny etabli lo La Digue. E avek sa, mon pou demann zot si zot annan okenn dernyen mesaz ki zot anvi partaze avek nou, pour bann dimoun ki pe monte lo La Digue. Mon a konmans avek Lenspekter Sinon. Well, lo kote lo lanmer, nou pe demann manm piblik pour nou pran keksoz o serye, akoz lanmer i en pe move, parey zot, nou kapab war, e nou pe advise manm piblik pour plan byen zot departure. Letan zot pe ale, fer sir zot bann lekipman i pare, zot bann lekipman safety i la an plas, e zot pe respekte tou bann direktiv ki pe ganny donn zot, ki pe ganny dir, pour fer sir ki zot ariv byen an sekirite, dan lord, dan landrwa, e keksoz i a deroul byen normal. Dakor. E ASP? Mon ava dir bann dimoun, sirtou bann dimoun ki lo teren, ki pe dan aktivite li menm, pour respekte bann gidans, pour respekte bann lalwa ki'n ganny met an plas, anmiz dan lape, dan trankilite, ki si zot fer sa, tou keksoz i a mars byen pour sa 3 zour, e ki tou dimoun i ava retourn kot zot sen e sof. E avek sa, mon dir zot mersi bokou. E parey zot in tande, La Digue, zot pe al selebre zot 15 Out, lafet Lasonpsyon, apartir demen, le 15 Out. E pran an sekirite prezans, e parey bann konsey ki pe dir, si ou war lager pe deroule, pa enterfer, plito rod en zofisye lapolis, ouswa donn zot en call pour vin enterveni ladan. Pa bezwen fer bann nwizans, rikorde, akoz rikorde li menm i kapab sifok en lot dimoun pour konmans en keksoz. E si sa i arive, crowd, i annan en gran kantite dimoun, i kapab kree en panik total. Pa bezwen anmenn zot pti, si ou pa anvi al dormi dan kaso, selebre byen, anmiz ou byen, bwar byen, ek responsabilite, e bann ki pe desann lo zot veikil, zot lo bisiklet, silvouple pran an kont pour dir pou annan dimoun ankor dan sa aktivite. Avek sa, mon dir mersi ASP Itard avek Lenspekter Sinon. Mersi. Pas en bon lafet e bonn sans lo sa bato taler. E avek sa, mon dir zot, reste la menm, nou kontinyen apre sa. Bonzour e byenveni lo nou topik konversasyon. E avek mwan dan studio, sorry, avek mwan dan studio, se Emmanuel Perrault, leader Reloaded Band. Yes, sa band ki nou tande souvan, ki pe fer krake, ki pe key nou dan lafoul, ki pe fer nou danse, sakouye, ki fer nou zet nou pti juice ater. Zot menm zot, ozordi dan studio se Emmanuel. Bonzour Emmanuel, konman sa va? Bonzour, bonzour, byen, mersi. Lasante korek? Tre byen. Emmanuel, ler egzakteman 7h30 isi dan studio. Si ou pa ti avek mwan la dan studio, ki mannyer Emmanuel ti pou ete la? Preparasyon pour travay. Yes. Preparasyon pour travay, ler ou pe dir preparasyon pour travay, prepar zis ou lekor, ouswa zanfan, ouswa en pti goute, ki mannyer nou ete? An zeneral, an zeneral, zanfan, mon lekor menm, parey ou'n dir, en pti goute, en pti zafer pour fer sir lasante i top. E apre nou bouze, nou tous larout. So, kapab dir ou pe rankontre trafik an desandan lao? La pour le moman non, akoz vakans. Vakans. Sa vakans ou krwar i fer nou fer krwar pour dir pli ti koumsa toulezour, en? Toulezour demann sanmenm akoz i pa koumsa. Ya, ti pou gou. Yes. OK, pour bann dimoun ki pa konnen lekel Emmanuel, eksplik nou lekel, fer nou konn Emmanuel, rakont nou Emmanuel. Emmanuel li menm li en zenn ki, annefe, ne Moris, sorti Moris, e mon'n etabli Sesel depi lanfans. Grandi Anse aux Pins. E apre sa, mon'n kontinyen mon letid, mon'n al Lakademi Lapolis, kot apre mon'n vin en zofisye. Ki la sa lannen, mon annan 13 an dan lafors. Sa i mon profesyon. E par kont, akote, mon'n toultan annan sa pasyon, sa lanmour pour lanmizik. Sa lanmour lanmizik, e zisteman nou la akoz sa lanmour lanmizik pour nou konnen kote Reload Band i sorti. Parey ou'n dir, sa lanmour in la. Annou rakont nou formasyon Reloaded Band. Rakont nou en pe lo li. OK, avan ki nou al lo sa kote, mon ti a kontan remersi SNYC li menm, parski se sa konsey ki'n actually met sa lekip ansanm. Bann formasyon ki zot in toultan fer, Latroup Lazenes. E se la kot lekip in zwenn. So, i annan bann manm ki depi oparavan, zot in dan Latroup Lazenes. E mwan, mon ti ganny aprose pour zwenn latroup, parski kot lekol mon'n toultan pe dan lanmizik menm, performe, partisipe. Alors mon ti ganny sa sans pour zwenn latroup. E la apre sa, nou'n reste ansanm. So nou'n trouve pour dir sa lekip i plito en fanmir, pa zis bann zenn ki pe zwe lanmizik. Nou'n reste ansanm, e apre in annan en moman ki sakenn in fer pour li, parey mon'n dir ou avan. Mon'n bezwen al ek mon letid e lezot osi in bezwen focus en pe dan travay. So apre, around 2 an, 3 an pase. OK, 2 an, 3 an, OK. 2 an, 3 an pase, nou'n kalkile. Konnen dan lavi, sakenn i annan son pti zafer i fer fas avek. La de nou, trwa nou, nou'n konmans zis zwenn jam. Nou dir, be, in ler pour nou zwenn en kou konmsi. Nou zwenn, la menm kot lakaz, pas pase, pti jamming. Apre nou like, be, nou kapab fer keksoz. Nou kapab remet sa ki nou ti annan an plas. So la nou'n konmanse, nou'n kalkile avek de trwa failure. So de a trwa fwa nou'n sey met an plas, pa'n marse. Sey rod manm, i annan ki pa available. So nou dir, be annou tenir li koumsa, konman en pti duo, trio. Nou a gete mannyer i ale. E parfwa, i pli fasil konmans avek de, e ou'n war zot monte, konbyen manm la anefe i annan? Konmans avek de, konbyen la i annan? OK, lekip li menm li son standar i senk nou. Me par kont, i annan bann aktivite, bann event ki petet kliyan ouswa lodyans i kapab vwar, pour dir i annan sis endividi lo stage. Sa i kalite travay, depan lo kalite travay ki nou pe gannyen, e nivo osi tou. Parey bann fonksyon en pti pe prive, bann laniverser, maryaz, etsetera, nou tenir senk manm. Me selman par kont, bann open air, bann keksoz ki en pti pe pli demanding, la si i annan keksoz spesifik, la nou azout en lot manm ankor. E Reloaded Band, kote in sorti sa non, Reloaded? OK, sa non li menm depi latroup, ti annan en moman kot team ti bezwen kas an de. So ler team ti bezwen kas an de, ti pou bann zafer Sesel i annan talan lot lot. E mwan menm, mon pa ti ankor zwenn a sa letan. Me selman par kont, sa non ti'n fini konmans vini li akoz i toultan pe reload, i toultan annan nouvo manm ki ti pe vini. So ler in azoute, azoute, in agrandi. La, ler lekip in agrandi, prezan zot in kase, non in konmans vin dan sa bann letan ki la li. Me selman apre sa, in tenir koumsa, menm akoz nou ti tenir lo latroup lazenes, nou pa ti pe kapab asosye en non avek. E la, konman nou'n rezwenn, sa dernyen formen ki nou'n formen, ki nou'n war lekip in etabli, nou kosto, nou pare pour bouze. Nou dir nou pa pe depart. Nou pe tenir avek nou Reloaded Band, akoz sa ki nou pe anmennen, se nou pe reload lenerzi, reload lanmizik, reload sa lanmour pour lanmizik. E parey mon'n dir ou, i annan moman ki nou pe reload lekip osi tou. Nou pe kontinyelman azoute e fer bann pti keksoz ekstra. Mon konpran sa non kot pe sorti. E keksoz sagrinan ki arive parfwa, nou war plen bann band, bann mizisyen zwenn ansanm, e apre zot pa tenir, i kase. E i napa bokou band ki ankor ansanm. Ansanm, wi. Akoz ou krwar sa i arive parfwa? OK, i petet i annan bokou laspe personnel ki vin avek. Parey nou osi tou, i annan manm ki petet sa ki'n swiv nou depi ler nou'n konmanse. Ou pou trouve ki i annan manm ki nepli dan lekip, nou'n bezwen reload, remet nouvo dimoun. Parski bann pti laspe personnel, me selman nou toultan rekonnet zot, e i annan performans ki, si zot available, nou toultan pe fer sir ki nou azout zot e donn zot sa sans pour kontinyelman fer sa keksoz ki zot in toultan kontan. So, i bokou laspe personnel e petet lanvi, lentere osi, parfwa i tonbe. So, mwan, mon pou advise, si posib, mon ava advise bann zenn sirtou ki pe monte la deor, pour tenir disiplin. Parski si nou napa sa, si nou pa pe sakrifye, i pa pou tenir konman en lekip. E Emmanuel, pour mwan al en pe pli, mon pa kapab dir personnel, me selman lo kote sa, kote biznes li menm. E nou konnen pour dir, i pran bokou sakrifis. Rehearsal, nou pe donn nou letan, nou pe practice ansanm. E ler nou konmans ganny bann pti zwe, e parfwa ou war bann dimoun, i, sorry pour met koumsa, me i underpay sa bann manrmay, ki kapab dekouraz zot an menm tan. Ki mannyer zot in konmans pouse pour kapab tenir, pour zot ganny en pti gannyen, konmdir koze? OK, lo sa kote, nou toultan fer sir ki premye keksoz avan ki nou al an deor, pour al kot kliyan, fodre lekip in dakor pour dir sa i kantite letan ki nou pe zwe, sa i kantite keksoz ki nou pe bouz avek, sa i kantite distans ki nou pe ale. So nou etabli tou sa lenformasyon ek kliyan avan ki nou pe donn en proforma ouswa en tarif. So la, lekip i bezwen dakor lo sa pri ki nou'n dakor lo la, e akoz ki nou'n dakor lo li osi tou. E letan nou pe reach out ek kliyan, nou pe klersi. Parfwa, kekfwa i annan kliyan ki war ou zis larg en gro sonm avek li, ouswa en sonm ki li i santi egzorbitan. Me si ou pa pe detaye, i kapab koz sa problenm. Sa i premye keksoz ki nou'n dekouver. Ou bezwen detay byen pour ki rezon sa kliyan pe pey ou sa kantite e kalite ki pe pey ou. So, ler nou'n fer li koumsa, nou vwar pour dir, be, i annan sa diferans konpare ek avan kot zis ou pe vini, ou pe donn en pri, e la, ou war kekfwa i annan dimoun ki konmans anvoy en pti latet, be pa kapab redwir, etsetera, lot, lot. Yes. E bann dimoun ki'n swiv zot, kekfwa annou klersi zot stil en pti pe. Akoz nou'n okouran dan lepase pour dir i annan bann pe servi sa bann zafer, samplers, wi, samplers, ki zafer. Eski zot servi sa, ouswa sa ki zot pe tande i pirman practice perfection li menm? Sa ki ou pe tande i sanmenm, akoz sampler i annan son moman. Me selman par kont, nou a kapab dir e konfirmen ki ziska la, nou pa'n ale lo sa laliny sampler, e auto-tune osi parey ou pe dir, i pa dan nou laliny. I plito sa ki zot pe gannyen, i sanmenm sa ki pe sorti, sa lenerzi ki pe sorti kot nou menm, direk. Konmsi se sa pure lavwa, sa pure gitar, sa pure bass, ou pe tann zis sa menm. E ki bann stil lanmizik zot pratike? Ok. En pti pe sega, zouk, reggae. Nou bouz en pti pe enternasyonal osi tou. Me selman par kont nou prensip se tenir nou kiltir, fer sir nou moutya osi tou, fer sir ki i pe reste e i toultan alaflot. Li menm li ki premye ki pe anmenn nou, konmdir koze. So, sa en pti pe. Ok, so, si en kliyan pe rod zot, zot kapab dir en kliyan i kapab donn zot en playlist, e zot kapab prepare tou? Definitivman, nou pou bezwen fer li dapre kliyan akoz nou bi se pour fer sir ki kliyan i satisfe. Si i annan okenn demann li lo son kote, definitivman, as long ki i fer nou ganny boner, nou prepar nou lekor pour sa. E nou konnen pour dir lanmizik i en keksoz ki ou kapab dir popiler isi Sesel. E parfwa pour dir bann mizisyen, santer, zot tant pour dekouraze en pti pe. Eski ou krwar zot pe ganny ase sa sipor avek bann lotorite konsernen? I annan bann, from sa ki mon konesans pour mwan, i annan bann pti groupman, bann formasyon ki pe vini. So, sa mon trouve pour dir pe donn en pe lespwar mizisyen, artis e osi DJ osi tou. So, nou priye ki sa bann lasosyasyon i ava tenir e pour ki nou lavwa i ava ganny tande. Lo kwa ki petet i ser nou en pti gin, ouswa ki fer nou pa ariv lo sa distans ki sa target reelman ki nou pe anvi achieve. Yes. E mon pe al fer ou retras en pe ou memwar pour ou menm. Eski ou mazin zot premye ofisyelman dimoun i dir vin zwe pour mwan, ouswa en organizasyon i dir vin zwe pour nou, ki mannyer ti santi zot e ki premye sanson zot ti al avek? I en keksoz ki nou pa pou zanmen bliye, parski letan nou reformen, menm si lekip in ansanm, nou'n fini lo standar, nou ti'n ganny nou 5 a 6 manm, lanmizik, sanson, tou zafer an plas, pa pe ganny en travay. The first person ki'n fer nou ganny nou premye travay, ler lekip in reformen, se Miss Debra li menm, from SNYC, se li menm li ki ti'n fer sir lekip ti reste ansanm pour Latroup Lazenes, e se li menm li ki'n fer nou ganny nou premye gig, letan ki Reloaded Band in reformen. So, mon profite, mon dir li en gro mersi. E sa ti Anse Etoile, i ti'n annan en reggae night. So, sa ti an deor kot sant sosyal. E la, fransman, sa kalite leksitasyon, kanmenm zot ti pou dir nou, nou pa pe ganny peye, ti pou oke. Akoz ou ti'n sitan anvi konmsi back tou sa keksoz ki ou'n toultan. Akoz ou pe rehearse, akoz tou kou i dir ou kapab practice, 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 me si ou pa performe, akoz ou pe practice. Definitely. So, sa ti ou premye. E mon kapab demann zot, zot pli meyer e pli move performans, e ki'n arive pour dir pli move, ki ti'n arive akoz live, en, ta zafer ki arive. Pli meyer avek pli move. Ok. Pa pou met li pli move, me selman Grand Anse, mon rapel nou deza fer fas avek serten sitiasyon. Kot, ou konnen, parfwa i annan stage, apre i annan bann keksoz ki zis nou met an plas. So, kouvertir i ti en pti pe tro o. Prezan sel keksoz ki nou ti pe tande anler nou rezonans. I ti pe rezonnen, konman ou pe tous lakord bas, ou tann tranble, tranble. So, i ti one of the worst, ou kapab dir. Me selman, determinasyon lekip ti performen. So, a sa letan, nou pa ti pe servi in-ear monitor. So, nou ti pe bezwen depan lo sa ki ater menm, so, ou zorey i reste ouver, ou pa pe kapab ganny li parey ou ti pou anvi. So, sa i enn parmi bann keksoz ki'n fer nou sakrifye konman en lekip, obzerve kwa ki nou bezwen. E la ozordi nou annan nou prop set in-ear monitor. So, kot nou pou ale kanmenm pandan sa bann issues la, nou pou oke. Me selman par kont, lo kote pli meyer, mwan pour mwan pli meyer, mon kapab dir 15 Out lannen pase. 15 Out lannen pase La Digue, akoz i ti sot lekspektasyon. Pa lo kote performans li menm, lo kote reaksyon, crowd li menm, kalite lenerzi, lakey, konmsi ou santi pour dir ou'n ariv lo en zil, me selman ou a krwar ou dan en pei. Ou pe perform like bann tour, kot ou pe dir ou pe al enternasyonal. Sa lakey ti sitan enorm, e a tou moman nou pe retournen. E sak fwa ki nou pe retourn La Digue, zot annan en kalite lakey ki, parey toultan i dir, La Digue ler ou ale ou pou reste. So, ou santi ou anvi reste pour performe pour zot, me selman nou pa bliy bann dimoun Mahé, i annan bokou performans lo Mahé ki nou'n santi fantastik ankor, a pe prepare pour La Digue menm, e la dernyen performans ki nou'n fer o plenner ki nou kapab dir nou'n vreman satisfe, nou'n annan Anse Royale e osi Takamaka. So, Takamaka nou'n manage pour nou arive. Pa'n bezwen pran avyon, nou'n pran transpor menm la boner e nou'n settle byen normal. Yes. E Emmanuel, nou konnen pour dir dan en team pour sirviv, nou deal avek diferan karakter dimoun. Annou konn en pe bann karakter bann dimoun ki zwe dan bann band, ki zwe dan sa band, e ki zot rol, e ki mannyer ou kapab dekrir zot, fasil, sa enn i serye, sa enn ki faser, annou ale. OK. Nou a fer letour la, en. Si nou pou konmans lo kote gos, nou pou annan, non, lo kote drwat. Nou pou annan Ryan, Ryan Marie, ki nou bassman. E Ryan i premye dimoun, annefe, parey mon ti'n dir zot pli boner. I sa premye dimoun ki li menm li ti apros mwan. So, annou jam, annou fer lanmizik. Annou zis apresye sa ki nou toultan kontan. So, ti zis nou de, apre ti vin lot ti dalon tanbour. So, Ryan li, son karakter i faser, i joke around, definitely, i sa dimoun ki loud, toultan pe ganny tande. Me selman par kont, i osi annan sa disiplin ki i pou vini pour met keksoz parey i sipoze ete, i pou dyaloge, i pou fer sir ki ler i penetre, ou pe tann li. I annan moman ki i zone out, me selman nou konpran li parski mannyer i travay. So, ler i pe tournen, i pe tournen. Ler ou pe tann li, ou pe al tann li. So, apre sa, nou pou annan keyboardist, nou pou annan Fabienne. So, li osi faser, trankil, trankil, me selman i annan son moman. E li, mon ava rekonnet li konman sa dimoun ki actually pe anmenn lespri modern. So, i annan en kantite leksperyans, en kantite leksperyans from lezot team ki'n partisip ladan. E osi, long time i dan lanmizik. So, sa ki'n vin avek dan lekip, i fer sa diferans total, ou a kapab dir. So, i sa dimoun faser, i sa dimoun ki anmenn nouvo lespri a tou moman. So, apre nou pou annan Alicia, Miss Alicia, ki li osi drwat, kare kare, met nou dan nou plas, fer nou konpran, be nou balanse. E nou kapab dir, nou apel li nou ser, me selman nou pran li konman nou pti manman, nou pti manman lekip. So, i toultan la pe fer sa ki sipoze pe fer. Apre, nou annan nou tanbouye. Ou pa pou ekspekte dimoun ki fer plis tapaz, i dimoun pli trankil. Li sa dimoun ki trankil. I la, met son lespri, me selman i pli lant, ou a kapab dir. So, apre, i annan mwan menm. Apre, i annan ou menm. Si picture ou bann dimoun, ki mannyer zot pou dekrir ou? Bokou fwa mon tann, les nou respir en kou. Sa ve dir ou la ou a mars alor. Exactly. Akoz kan ou koze, a la fin di zour, ou bezwen en dimoun. Ou bezwen en. Emmanuel, ki plan pour Reloaded Band? OK. Reloaded Band, eski nou pe mazin la menm? Ki nou plan, ki nou vizyon? OK. Plan Reloaded Band, plan prensipal, se kontinyelman fer sir ki i annan lanmour dan leker tou Seselwa e okenn dimoun ki pe viv Sesel atraver lanmizik. Sa i nou plan prensipal. E osi, nou ti a kontan ki nou tous laspe enternasyonal osi tou, i nou target. Selman par kont, i annan manm ki'n ganny aprose. Nou'n al pour reprezant Reloaded Band, me selman par kont i annan opsyon zis pour serten nou. So, nou anvi vwar nou konman en lekip pe kit pei e al reprezant Sesel li menm e osi Reloaded Band aletranze. Me selman par kont, si ou pou demann mwan pour sa lannen ki la, nou target, sete pour nou annan sa tour. So, nou apel li The Reloaded Band Tour 2026, ki in fini lanse depi Zanvye. E parey nou kapab war, nou partou, partou dan bann pti distrik, dan bann rezyon, ouswa dan bann landrwa ki nou kapab pe performe, be it indoors or outdoors. So, target pour sa enn ki la, se fer sir ki maximum distrik nou pe anmenn sa ki nou delivre. So, Bondye pitye, nou ava kapab tous preski tou distrik lo Mahé. Nou'n ariv La Digue e Praslin osi. Nou ti a swete ki nou a kapab anmenn sa tour kot zot. Yes. Dakor. E parey ou'n dir, zot in konmans en tour, in fini konmanse. Yes. Ki bor nou pe war Reloaded Band Weekend la? Reloaded Band Weekend, an se moman, la, ler nou pe koze, i annan manm ki'n fini ateri La Digue. Yes. So, tanto menm, nou pou pe performe kot Old Pier Restaurant. E sa i from 10h30 an montan. E demen, tou sa ki pou La Digue, tou sa ki'n fini mont La Digue, nou pou lo main stage pe performe after the firework, i sipoze. Yes. Ok, fodre espere ler firework i konmans pete, bef pa tay partou. I pa enteronp nanryen. Bef atann fe dartifis pour pe fer La Digue. Ava keksoz ki pou eksitan pour nou tou. Zot tou, anyway. Avek sa, mon pou dir ou, Emmanuel, si ou annan okenn dernyen parol ki ou anvi partaze avek nou telespektater, la, i sa letan. A tou moman ki nou ganny sa sans, nou pou toultan fer li. Nou le dir mersi tou nou kliyan. Nou le dir mersi tou dimoun ki swiv nou. Mersi tou endividi, be lo kote sipor, be lo kote pour vin get nou, vin ekout nou performans, vin detann zot lekor, tousala nou rekonnet akoz san zot napa nou. E sa lenerzi ki zot donn nou ki ogmant sa lenerzi ki nou partaze avek zot lo lannwit e osi pour next performans. Zot ki keep nou going, e parey nou'n dir pli boner, ou kapab pe practice to practice, si ou pa pe ganny loportinite, ou pa pou bouze, e ou pa pou kapab pe display sa ki ou pe practice, pe met an plas. So, mersi bokou pour tou dimoun e osi mersi pour donn nou sa loportinite pour kapab prezant en pti gin ozordi. E ki bor dimoun kapab pran kontak avek zot si dimoun pe rod zot? Ok, zot pou kapab ganny mwan menm lo 275 00 64, ouswa zot kapab swiv nou paz lo Facebook, kot laba zot pou ganny email, zot pou ganny tou keksoz ki zot bezwen, e osi lo Instagram. So, endividyelman, si zot pe bat ek nou osi, okenn manm ki zot zwenn, zot kapab request pour okenn kotasyon, petet pour zot fonksyon ki zot anvizaze met an plas. E konbyen letan davans dimoun bezwen bookte zot? Ok, pli boner, pli bon. Nou pa pou met en timestamp lo la, pli boner, pli bon, parski i annan, parey nou pe dir, nou annan nou tour ki an plas. So, pour kliyan ki pe rod pour bann fonksyon prive osi, pour petet bann fonksyon piblik. So, pli boner, i pli meyer. As soon as possible ki zot santi pour dir, be, nou annan en progranm ki nou le met an plas, pa esper li finalize. Plito, whilst ki ou pe esey met li an plas, annou dyaloge, petet i ava annan keksoz lo nou kote ki nou kapab negosye. E fer sir ki sa progranm i marse. Yes. Dakor, dakor. E sa ti Emmanuel Perrault, kapab dir en manm, the leader of Reloaded Band isi Sesel. Sa band zenn ki pe fer en pe fraka pandan sa dernyen 2 an, 3 an, e pe kontinyen fer fraka, e zot pou lo La Digue, dan lafet, pour fer sir pour dir ler fireworks in pete, bef i relax avek sa bann bon lanmizik pour relax, pa zis bef, me dimoun tou. Eskize. E avek sa, mon dir zot mersi bokou. Sa se nou topik konversasyon. Mon ava zwenn zot a la prosenn fwa. Pas en bon wikenn. E pa oubliye pour dir nou lekip Paradise FM pou avek zot lo La Digue. E osi, Bonzour Sesel Weekend pou avek zot, pour keep zot entertain. Mon a zwenn zot. Pas en bon wikenn.